Москватәи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут аҿы астудентцәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҵара дырҵоит. Арҵаратә процесс шымҩаԥысуа, иарбан программақәа еиҿкаараан изықәныҟәо, астудентцәа апрактика иахьахысуа уҳәа ирацәан аинститут аректор Ирина Сухолет дыззааҭгылаз азҵаарақәа. Лара иазгәалҭеит, аҟазара аинститут аус ауеижьҭеи 25 шықәса ирылагӡан уи ишоушьҭымҭацәахахьоу Урыстәыла еиԥш аҳәаанырцәгьы иахьеицырдыруа ашәаҳәаҩцәа, актиорцәа, арежиссиорцәа уҳәа аӡәырҩы. Ган рацәала аҵаратә процесс еиҿкаау аҵариурҭаҿы иҟоуп иахьа Аԥснытәи аҵариурҭақәа рҿы иҟам азанааҭқәагьы. Иахьа иаҳкуаз аӡыргараҿы иҟоуп убри аҩыза азанааҭқәа, нас ара Аԥсны аҭҵаара иҟаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа. Иаҳҳәап, хаҭала ҳара интерес ҳаман акультура аменеджмент. Уи даара иахьа абарҭ ҳара ҳкультуратә хәышҭаарақәа, амузеиқәа, атеатрқәа, абиблиотекақәа рҿы еиҭашьақәыргыланы аус руеит, аха администраторцәа, иара убас административтә усзуҩцәа даара иаҭахуп. Москватәи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут иаднакылоит аҵаҩцәа ашкол ишалагалак еиԥш, иара убас азҵара иацызҵарц зҭаху, адипломқәа згахьоу ауааԥсырагьы. Аҵара шьақәгылоуп латәарала еиԥш латәарадагьы. Аинститут аҿы иаԥҵоуп иҳараку аҩаӡарала аҵаратә процесс мҩаԥыслартә еиԥш аҭагылазаашьақәа зегь. Астудентцәа рзы алекциақәа ирыԥхьоит аҟазара знапы алаку еицырдыруа ауаа. Иазгәаҭатәуп ари аинститут аҟны аҵара шырҵо ааҩык Аԥснынтәи астудентцәа. Иахьатәи аӡыргарахь имҩахыҵыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан заԥхьаҟа азанааҭ алхра иашьҭоугьы. Раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иҳамоу ҳара иахьа аҿар иалго, аҵараиурҭа, ашкол иалго, иреиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа рхьарԥшра. Ари аҟазаратә институт, еицырдыруа аҟазаратә институтуп, еиуеиԥшым 27 хырхарҭа амоуп абри афакультетқәа иамоу абри аинститут. Даараӡа иара ҳреспублика иаҭаху ахырхарҭақәа роуп. Ара арежиссура ума, ателевидение аганахьалоума, акино аганахьалоума, ажурналистика, ашәаҳәара, аџьаз, аопера, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа амоуп. Ари ҳара ҳхәыҷқәа рзын, ҳҿар рзы даараӡа акраҵанакуеит. Москватәи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут аҿы аҵара зҵо Аԥснынтәи астудентцәа рхыԥхьаӡара еиҳахар, ҳтәылазы ицхыраагӡа духоит ҳәа рыԥхьаӡоит аӡыргара иалахәыз. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.